Sven Kaldre, kui ma su käest nüüd intervjuud küsisin, ütlesid sa ühe lause, sa oled väga väsinud ja väga tühi. Tõesti, et kogu energia läks mängu, et praegu on... Ma olen see homme jõuab kohale, et kui tähtis võit meie jooks oli, et praegu on küll suuke tunne, et saaks istuma kuhugi. Paasa läks Villile ka raskel hetkel. Siin Pubalo pani raskel hetkel ära, et... Teie lüüga tulevad rasked mängud nii kui nii. Seda kindlasti ja me tahaks neile kindlasti nii-öelda vastu hakata sellest, et need meid siin kodus loputasid, et kindlasti on raske. Aga... Õige suhtumine, Sven. Aitäh ja edu! Aitäh!